بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, haanuɗo yetteede on, neeminɗe e hoore jiyaaɓe makko ɓen neemaaji heewuɗi, huuɓuɗi. En seedike alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allah, kanko tun hawtodiiɗo woo alanaa mo. En seedike Muhammadu ibn Abdillah, ko o jiyaaɗo makko, ko o nelaaɗo makko. O timminii nulal ngal, o laaɓanii mofte ɗen, o haɓanii diina Allah kan, o rewii Allaahu on subhanahu wa ta'ala haa mayde nden tawi mo e hoore ɗun. Yo Allaahu on ɓeydu yurmeende makko nden e hoore o nelaaɗo tedduɗo, yurmeteeɗo, wondude e ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen e kala ñemtinɗo ɓe no moƴƴiri haa ñalaande njoddi golle. Baabiraaɓe an, karamokooɓe an, kotiraaɓe, neeniraaɓe, banndiraaɓe, dental hoɓɓe Alla ka suudu makko. Mi salminirii on, on fow salminaangol Islaam, salminaango e yimɓe aljanna ɓen ka nder aljanna. Mi wi'ii on, on fow, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ko welo welo mawɗo wonande lan tummbondirgol e mooɗon e ndee nokkuure teddunde ɗoo, suudu immorde e cuuɗi Alla ɗin, subhaanahu wa ta'ala. Tawa hay huunde tummbindiraali en si wonaa fii makko kanko Alla. Jarnen mo e hoore on neema, tawde wonaa doole meɗen, wonaa wakkilaare men. Ko ɓural ngal Alla subhaanahu wa ta'ala waɗanta kala mo o yiɗi. Haray non, yettugol ɗii neemaaji Alla ɗoo no himmi moƴƴa. Fii honɗun? Si tawii neɗɗanke on no faalaa ɓeydaneede ka neema, ko yo o jarnu, ko yo o yettu Alla. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. Yettugol neema ko ndimankaaku. Ko dimo yettata neema. Ko ɗun waɗi no himmi haa ka ɗii konnguɗi ɗoo wona ko ne'uɗe wonkiiji ɗin e hoore mun, ɗuɗɗingol wi'ugol alhamdulillah. E buy sikkay alhamdulillahi ko firi ko wondema neɗɗo on haray o timminii ko ɗaɓɓetee kon fow, so o wi'a alhamdulillah. Tawa non alhamdulillahi on fow no handi e makko. Hay sikkuɗo on no faɗi no handi e alhamdulillah, tawde no woodi alhaali ɓurɗo kaanude mo o woni on e mun, mo tawata Alla dandii mo. Hay nawnuɗo waalii on, nawnuɗo on waalii, himo haani wi'ude alhamdulillahi moƴƴa. Wurii ko kanko ɓuri handude e wi'ugol ɗun. Ɗon anndi ko fii honɗun? Ko nawnuɗo anndi nafa cellal. Ko waasuɗo anndi neema maral. Ko nanngaaɗo anndi neema hettaare. Maanaa ko fewndo ka wi'etee ɗon an, a heɓii satteende maa annde, ko on tuma non annditataa ko ko Alla waɗanno ma tawi a jarnaali fow, jarnaa non. Ko ɗum waɗi wonde a taway neɗɗo e alhaali so o wi'i, "Alhamdulillahi," ndaara mo, "Ko fende alhamdulillahi, moggo o maayi." Alhamdulillahi on wonaa tampere nde o tampi ɗon nden, o wi'i, "Alhamdulillah." Ko neema mo o wonnoo e mun on, ko neeɓi o wi'aali alhamdulillahi si liddi, ko on o woni yoɓitude taho. Non si araa e ko wonɗaa kon e mun kadi, on kadi no hande alhamdulillah. Fii honɗum? Saanga Alla jarribor ma satteende woo, anndu ko gootun e piiji tati. Ko go'o, hiɗa mari bakkaatuuji buy ɗi a tuubaali. O jarribore ɗun ɗon fii yo montane ɗin. Maa ɗun, hiɗa raɓɓinɗini e moƴƴere nde duwanoɗaa waɗde. O jarribore ɗun ɗon fii anndintingol ma e fii heblugol ma ya a wakkilo, fii ya a ɓeyditu ka wonnoɗaa ɗon. Maa ko moƴƴere o maran ma ka aljanna nde tawata golle ma hewtinoytaa ma, o jarribore ɗun ɗoo fii ya heɓu muñal hewtinayngal ma ngal e on darja mo o maran ma ka aljanna. Idan maana, hay hella ngonɗon sengo, so a ndaari, hiɗa haani wiide kadi alhamdulillahi. Ka ko fii fow ko moƴƴere maaɗa an oo ɗoo bani Aadama. Idan haray no tawaa e neemaaji ɗi haanuɗen jarnude ɗin Allaahu on subhaanahu wa ta'ala, wondema saanga moƴƴere feƴƴi woo, ko seeɗa nii haray moƴƴere goo kadi ari. Maanaa hiɗen yiltondirde hakkunde ɗin luumooji moƴƴere ɗon, fii welsindiiɗo ɗaa on, si ɗaa laawike mo, ɗaa kan laawaaki, yo wakkilor ɗon. Ɗon anndi, si suumayee maayi, haray kon ɗun hikkii ɗon? Ko juldeere nden ka, ɗun ɗon ko welo welo. Si gasii balɗe jeego e nder juldaandu, ɗe tawata okkete, si a jokkintinii ɗe suumayee, heɓugol baraaji hooruɗo hitaande nden fow. Gaynugol juldaandu ndun, haray lebbi hajju ɗin naatii ka. Ɗon anndi hajju ngun, wano woniri non suumayee on, ko ko lootata neɗɗo immorde e bakkaatuuji makko ɗin, naafugol ngol lootay, hoorugol ngol laɓɓinay neɗɗo on, baraaji ɗin ɗi sowete, ɗi ɗuɗɗinee, wonande faalaaɗo moƴƴere no udditanaa damal, dame lerra ɗen e tampere e geddi ɗin no fermaa, seytanuuji dundarankeeji ɗin no dummbaa, dame yiite ɗen no fermaa, dame aljanna ɗen no sottaa. So ndaarii ɗii ɗoo fow, on taway ko neemaaji moolanaaɗi wonnooɗi e nder suumayee ka, ka tawata wona e sabu yo neɗɗo on laɓɓine, yo heɓu kulol Alla, yo heɓu moƴƴere, yo heɓu aljanna, yo yaafe, yo rinɗine immorde e yiite. Hajju ngun ara, ko honɗun hajju ngun Nelaaɗo maaki? Hajju jaɓaaɗo maraa njoddi si wonaa aljanna. Yani, ndaaree haa honto moƴƴere nde woni e muuɗum. Idan maanaa mo tawata heɓaali moƴƴere moolanaande, maa nde o faalanoo nde, maa ɗaɓɓanoo nde ka suumayee, si Alla no arsiki mo jawdi, mo waawi heɓude ndi ka hajju. O wakkilo, o winndo, o yaha o hajjoya. Idan si tawi ɗaa fuutike ma, nokku goo kadi ko fotata ɗon e moƴƴere e baraaji no arde, fii wota taƴo yurmeende Alla nden. Fii toujours ɗoo yaa iwu e luumo, no woodi luumo goo mo tawata no weeɓiti. Idan haray ko ɗin lebbi ɗoo woni e arde, na yewtugol fii moƴƴere ko woni e muuɗum, maa ko nattata e muuɗum, kono ɗoo ko weeɓitugol ɓure ɗe Alla subhaanahu wa ta'ala waɗani en ɗen, ko haanuɗen heɓɓitaade ko wonkiiji meɗen e muuɗum, wakkiloɗen, tabiten. Haray non, si no yewteede fii kii ɗoo wonkii ki tawata no yiltondirde hakkunde ɗii piiji ɗoo, ko ɓuri e heewude kon e meɗen welsindoto e ne'ugol kii ɗoo wonkii. Haa tawa moƴƴere nden nde aray, nde tawa wonkii kin e welsindaare, moƴƴere nden feƴƴa, o ronka heɓude ko ɗaɓɓaa ton kon. On anndi ko ko wi'etee hettaare, ko neema, kono ko neema janfotooɗo. Ko ko wi'etee mbawdi maa cellal, ko neema janfotooɗo neɗɗo. Si ɗa selli, a sikkay wonndema ɗun ɗon liddataa. Ka, ko ɓuri e heewde ko, a sikkay neema on o liddataa, tawa le ko ko liddata. Cellal ngal lidday, aha, maral ngal lidday, hettaare nden lidday. Jooni non, ko ko wi'etee ɗoo welsindaare, ɓe wi'i ɗun no hulɓinii ɓuri ko wi'etee kon mayde. Hiɗon tawti? Welsindaare no woni masiibo, no hulɓinii ɓuri mayde. Honno woniri? Tawde mayde nden, ko honto nde naɓete? Ko honto mayde nden naɓata neɗɗo? Neɗɗo on e Alla no ɓuri mo moƴƴande ko woɗɗinta mo kon Alla. Ko ɗun ɗoo waɗi tawi mayde nden non ko ɓannaynde neɗɗo on ka Alla subhanahu wa ta'ala, welsindaare nden ko woɗɗitinaynde jeyaaɗo on e Allaahu on subhanahu wa ta'ala. Jooni non, si en ndaari alhaali no wuurirɗen non, alhaali ka fewndiɗen ɗon, en taway hiɗen hatojini e artugol, rutto faade ka Alla subhanahu wa ta'ala, fii yo en heɓu malal ngal. Oo diina ɗoo, ko shar'iniranaa en ko fii yo en heɓu malal, ko fii yo en male, ko en heɓu aljanna, ko en daɗu yiite. Ko ɗun ɗoo woni faandunde nden e kaa ɗoo diina. Jooni non, kaa ɗoo diina bee ko wona needi ndi neɗɗo on haani ne'ude wonkii kin e hoore mun. No haanaa ne'eede ɓiɓɓe ɓen e hoore mun. Kono jarrabuyee mo fewndiɗen on, mo marɗen on fewndo ɗoo nii nii, ko wondema wonkiiji ɗin accitaama ne'eede. Wonkii kin si ki alaa ka ne'ireede diina, ki wooway ko kaani kon. Woowugol ko kaani kon, ko tanaa, ko masiibo. Ɓe innay, "Kathratul misaas yuzilul ihsaas." Nee'i ɗuuɗugol woggondirgol e huunde ittay so'ande nden e mayre. Maanaa, si ɗa woggondirde ɗoo e huunde ñaaɗunde, ka fuɗɗoode a so'ay ko ñaaɗi kon, mais si neeɓii, a wowtoyay, tawa hannde kadi an a anndataa no ñaaɗi, sabu a neeɓidii e mun. Si a wondii e huunde kaanunde, a neeɓii nde ndaarude, yahoyay haa kaanaru ngun iway, ko luttu ɓe yi'ata ko kaani kon, na'am. Jooni non, wowtugol ndaarugol ko harmi kon, wowtugol yi'ugol ko haɗaa kon, woowugol ɗun ɗoo yahoyay haa wonkii kin labina. Ko ɗun waɗi no ari e hadiis Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe yewti en fii ka aakhiru zaman, saanga woni ganndal ngal ƴentoyi, yahoyay haa yimɓe ɓen ƴettoyay majjuɓe, maanaa yimɓe ɗiɗo luutondiray e mas'ala, tawa ɓe heɓataa ko taƴana ɓe mas'ala o, tawa hay gooto anndaa. Lanndaaɗo o tawa anndaa, annduɓe ɓen fow maayi. Maanaa ganndal ngal ngal ƴenti. Maanaa ko on saa'i ɗon yahoyta haa ɓen ɗon ɓe faljita e hoore majjere. Maanaa ko woowanoo kon, maa ɗun ko moƴƴunoo kon faytee, ko kaani kon woowee. Tawa hannde kadi yamiroowo on ko ko boni yamirta, haɗa ko moƴƴi. Hara mo jogitii ko non haaniri. Mi jonna on misal daɓɓal. Wano si en ƴettii misal ka leydi men ɗoo. Hari no woodi ɗoo piiji bus ɗi tawata si goɗɗo yi'aama no waɗa ɗi, taway no battinay e jamaa on. Tawgol gorko e debbo no darodi nokku ngootu. no yewta, maa no fiilondiri, maa no lunnondiri. Hari ɗun ko tuŋarankejun. On yi'ay ɗiɗo no fotta, ɓe tawata jeydaa fus. Mo bee maɓɓe fonta juuɗe, ɓe daaɗondira, ɓe lunnondira, hara wonɓe daarde ɓe fof no moosi. Maanaa no konti, ɗun ɗoo no fotinee. Maanaa ko non wa'itata. E tawata non ko ko harmunoo, ko tawata Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, balawal goɗɗo e mooɗon woggondirde e honɗun? Woggondirde e balawal girayngi moddungi loope, no ɓuri mo moƴƴande balawal makko ngal woggondirde e balawal debbo janano. E oya hadiis, ko pontirri joɗɗineede e hoore goɗɗo e mon ndi tappee haa ndi muta, no ɓuri mo moƴƴande o meemude debbo janano ngo daganaaki mo. Hannde sen arii exemple ƴetten ka otooje, taxi, woni ko oto, woni ko moto. Honɗun watta? Honɗun kontuɗen ɗun? Maanaa eɗen konti ɗun jooni ko daruura, mo waawataa ndu, bee goɗɗo, a waata joɗde, zayna jottata e goɗɗo, ara bee setta. Haa tawata hannde sonnaajo, si haaju makko yanii ka maakiti ɗoo, fii himo buumi, ɗun haɗataa bee o ƴetta taxi moto ɗoo e ɗoo. Ka tawaynoo hanki, hari taxi moto alaa, taxi oto alaa, hakkunde ɗoo e ɗoo goɗɗo seppataa. Ɗoo e ka carrefour cimetière ɗoo goɗɗo maanaa bakotaako fii ɗun ɗoo. Ka, hannde si lutti yahugol ɗoo e ɗoo, si o maraa moto, a taway mo dari minti 5, minti 10 mo habbi, ko honɗun? Ko moto mi habbi. Tawa hara o habbanooki ɗoo, hara o hewtoyino ka carrefour. Idan on mas'ala ko gooto e mise ɗuuɗuɗe ɗe tawata hiɗen ukkii e muuɗum. Hannde ɗoo ndaarugol foto debbo janano maa sukundu debbo, maa ko ɗun hannde wonaa gorko hay gooto wi'ataa ɗun ɗon no memmina sahwa e makko. Kono ko masiibo, ko nawnaare hulɓiniinde. Ko nawnaare hulɓiniinde. Haanaa e gorko yo taw so o yi'ii debbo janano, ɗun memmintaa mo sahwa. Ko ɗun firi wonndema o yoolinoke. Wonkii ki wowti, ko ɗun firi. Wowtugol wonkii kin ko boni ko ella. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان." Kala e mon yiiɗo ko kaani ko, yo ittir junngo ngon. So o waawataa ittirde junngo ngon, yo ittir ɗenngal ngal, maanaa yo haɗu. So o waawataa nanngude junngo on tigi, o wi'a, "Accu." So o waawataa nanngude junngo ngon, o pooɗa, o itta mo e mun, ko yo o wi'i mo, "Accu." Si wonaa ɗun, o aña ka wonkii makko, o aña ka ɓernde makko, haray mo muusa ka nder wonkii, ko ɓay o maraa feere waɗi ɗun ɗon no waɗa. Est-ce que ko ko wonɗen yiide ko kaani ka tarawoo ɗoo fow ko non wa'ani en? Fow ko بقلبه waawuɗen ittirde, e wata wi'ude accu. La, ko woni e wowti? Ka. Hombo e mon suusi tawde jiwo no darodi ɗoo e suka, wi'a mo, "A, accee ko ko wonɗo waɗde ɗoo moƴƴaa." Hombo suusi? Na? Idan, maanaa, donc, en huluɓe reedu ko firi. O dariiɗo ɗon, o piyete. Na fii o piyete. O yennete. Si waɗay ko ɗun ɗon tijjiɗaa. Ka, idan ko ɗun hatta haɗa. Et pourtant no farli. من رأى منكم منكرا فليغيره. فليغيره بيده. Ko amru kana amru. والأمر يقتضي الوجوب. Idan ko mi faalaa wi'ude kon, ko wondema hiɗen haani ne'utude wonkiiji men ɗin e hoore añugol ko harmi kon, e yiɗugol ko yamiraa kon, ko waɗɗii kon. Ko ɗun ɗoo woni asaas peewal ngal. Si on yi'ii dewal no arde, maa moƴƴere no fewti, a yi'aali e julɓe ɓen waɗugol tahammus, Maanaa, o ɲoranagol, wakkilagol, heblanagol moƴƴere nden, ɗun no holli wondema jikkuuji ɗin hatojini e heɓɓiteede, wonkiiji ɗin hatojini e laɓɓineede. E leyɗe go'o, mi fotti e woɓɓe ka hajju, ka umra, ɓe wi'i wo menen possibilité mo min mari on ko arugol umra. Mi wi'i fii honɗun? Wo hajju, si a yahay, si a winndoto hajju, ko yo a windo hara ko a paykun. Ndehi tuur maa on no hewta haray wonde a woni kiikalaajo. Mi miijitino enen ɗun alaa to. Ka, si yanii hajju, a yahay tun winndoɗaa. Ɗun hewtaa yo a winndo fii ko wonata e nder duuɓi. No gasa hara ko piiji dan, hara hiɓe ɓuri en ɗuuɗude. No waawi wonde ka. Ko ɗun waɗi ɗun. Maa hara enen hajju ngun ko seeɗa ɓe fewti e mun. No woodi ɓe o marɓe jawle bus, ɓe tawata naa fii ɓe mara ko ɓe hajjiroy. Kono hittaaɓe, ɓe anndaa moƴƴere ko woni e mun. Ɓe anndaa lorra ko woni e anngal hajjoygol. On anndi publicité no hatojini e ɗi fow. Ka, naam, publicité no hatojini e ɗi fow, tentini kadi. Aayeeji yewtuɗo en fii aljanna ɗen fow, ko publicité ɗe waɗani en ka aljanna ka. Hein? Ko fii aljanna on en yi'aali mo taho, kono nokkeeli goo o sifanto en aljanna on no wa'i nder ton, ko ɲaametee, ko yaretee, ko ɓornetee, cuɗaariiji, alaaliiji ɗin fow o sifanii en. Ka, fii honɗun? Yo a anndu ko oo aljanna ɗoo wonɗaa yaade fii mun. Jooni non, si a anndi hajju jaɓaaɗo on, o maraa njoddi si wonaa oo aljanna mo sifanoɗaa ɗoo. Hajju aray, hiɗa mari feere ronkaa hajjoyde. Nana son faami yewtere an. Idan, subhanahu wa ta'ala, himo yewti e misal ka Suratul Insan, fii ɲamminɓe, ɲaametee. Wonaa wi'ugol ko kilo 100 dey maa 100 kilo ɓe okki sadaka. Ko honɗun? Ɲaametee yimɓe tato. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbi. Fewndo ka ɓe faalaa mo ɗon, hiɓe weelaa, ɓe moƴƴinii, ɓe ɓannii fii ɲaamugol. Torotooɗo ari fewndo ɗon. Kono ɓay hari no lutti seeɗa, ɓe inni jooni, jonne mo, ɓe jonni mo. Ɓe ɓanni ko lutti kon, torotooɗo goo kadi salmi mo. Anndi si ko enen kon ɗun wiyetee, moodi, ɓay naa ɗoo tun, si mo faalaa yo feƴƴu. Maa ɗun wi'en mo, "Hee, feƴƴu nani, goɗɗo torinoke naane men okkorii mo." Kono hiɓe anndi kamɓe kon ko ɓe okki ɗon, naa kanko ɓe waɗani, ko hoore maɓɓe. Idan saanga annduɗaa dewal ngal ko an jeyi ngal, naa goɗɗo woo, waɗugol ngol newoto. Hay si ngal satti, an ko goɗɗo goo ngal sattanta, wonaa an. Hiɓe weelaa, ɓe yi'i weelaa, ɓe acci ɗon heege maɓɓe ngen, ɓe ƴetti, ɓe jonni mo. Idan beru ko luttitunoo ko jooni ɗiɗo heɓi, ko senndanoo pecce tati. Idan ɗiɗo heɓi, lutti feccere, ko nden ɓe luttiri. Si nden ɗon okkitiraama, lanni, lutti waalagol haa bimbi. Ɓe ɓanni, goɗɗo kadi salmini. Kono kamɓe kon to ɓe woni ndaarde, naa wi'ugol kaari ariino maa kaari ariino, toriiɗo on no handi e mun, kaa handaa e makko. Ko jonnuɗen kon arano on, est-ce que tammo on ɲaamay ɗun? An ɗon ɲaamiino yahi. Idan, haɗa jinaa hiɗa inna torotooɗo, "Heew, goɗɗo ariino, mi okkorii mo." Ko fii honɗun? A bonnay woni dewal maa ngal. Ko fii kon ko okkorɗaa oo too, naa oo ɗoo hendi. Oo ɗoo le kadi no hatojini. Nana sen faami masala. Idan, subhanahu wa ta'ala, o wi, "Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira." Ko ɓuri labeede kon e aaya on, o attorta ho kado on, so sakkitori non joddi ndi. Ko kado on attori. Ko ɓe huli kon ɲallal laahara ngal, ɓe huli ngal haa ɓe okki, o dandi ɓe. Heege nge ɓe ɲobbi ngen, ɓe ɲammini goɗɗo, o harni ɓe. Ɗun ɗon woni cadeau. Non so o yoɓi ɓe. Ko honɗun o yoɓi ɓe? وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Ɗoo ko suudu ndun, ɗoo ko conci ɗin. Janna, harir ko conci ɓorneteeɗi ɗin ton. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك. Ɗoo ko piiji wonɗi ɗin nder ton. Maanaa ko wi'eten kon athathiyatil bayt. Danɗe, e julle, e façon ɗun ka. Nokkeeli goy mo yewti en fii danɗe ɗen ka aljanna, kono no ɗe wa'i. Seeɗan ɗoo fof jooni en yahi Fuuta, no tawa e ko ɓureten yiɗude kon honɗun? Ɓoggi ka, dimborɗi. Ɗo annditi ka, dimborɗi. Han? Si fii honɗun? Sa waalike ɗon, hara hiɗa sa'aade ka. Hein? Kono sa a sa'oto ɗon, piiji ɗiɗi waɗay. Go'o heɓa goɗɗo go'o sa'owo ma, ma tippa koyngal ngal ka leydi. Sa a duñii yaha haa wa'i wa si daroto tippa kadi ka. Kana no woniri. Amma danɗe ɗen ka aljanna, kanje ko non ɗe moƴƴiniraa, ko wiiwotooɗe. متكئين فيها, ko alaa e rafraf, raf, alaa, ha, rafraf. Maanaa danɗe ɗen ko sa'otooɗe, ko toowuɗe. E hoore a hulaa yanugol, yanugol alaa. Sa arii kadi ƴawgol alaa, ko danki kin toowi o, sa a hewtii, a waaloto tun, hewtaa ƴawgol. Idan danki kin ki jippoto ƴawa, ki toowa. Ki wona ka place makki. Idan ka surat Al-Ghashiya, ko ɗum e yewte ka. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة. Kuubji ɗin, maanaa a ƴettataa taasiw ñeɗaa. A ñeɗataa. Taasiw kun no heewani hoore mun. Si a yarii haa a wi'i a gaynii, a waɗay ni tawi kun heewi. Si a yaritii ɗin mun no ɓuri welde naane. No wonɗaa yarirde non, ko non ɓuri welirde. Pilo, maanaa si ɗa waalaade, naa bee ƴettaa kunsaasi o, maanaa ngawlu ngun addiraa ɗoo. Ka yaaruɗaa waalagol woo, ngawlu no ɗon. A ƴettataa mo ɗaa naɓiraa ɗaa, ɗun ko yangi, ko tampere. Yani, ko oɗo woni aljanna mo Alla yoɓata on, mo yahi hajji, hajju jaɓaaɗo, hajju laaɓuɗo. ليس له جزاء إلا الجنة. Idan, ɗii ɗoo, ko wonɗen yewtude ɗoo kon taho ka cuɗaariiji ka, no danɗe ɗen cuɗiraa non, متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. E wi'ugol, "E, nge naange no wuli, min sikki ɗan ndiyan ɗoo ko ɗan ari naane, fow ari no welti." Ko maa pano ko fii nduggu ngun tun ka, ko fii honɗun? Hari lakkere nden no ɗuuɗi ka, ton non naange alaa. Jaangol alaa, lakkere alaa. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Idan, dimɗe ɗen ko ɗe toowi woo. وذللت قطوفها تذليلا. Ko eltaaɗe. A pooɗotaako fii hendagol. Si ko manngoore miijiɗaa hiɗa faalaa, hiɗa yeeso ma. Si ko raisin no yeeso ma. Si ko tamaro no yeeso ma. Hana kala ko miijiɗaa no yeeso ma ɗon. Ni karamokoojo goo no sifii fii ka aljanna, wo hakkee ko tawi Allaahu on subhaanahu wa ta'ala no waɗani naatuɗo aljanna on ko wi'etee kon VIP timmuɗo. Aljanna on, kambooji, colli no tagaa ton, fii ko labina, maanaa ƴettay formuji, maanaa no ɗi wiirta non, sewo jonnay forme e formuji labeteeɗi. Mi anndaa si on faami, ana wano ɗo décorji ko waɗetee fannde muɗum, ko colli ɗin ka nder aljanna ton e couleurji majji no ɗi tagiraa non, kanji waɗata ɗum nder ton, hara no laba, o moƴƴina ɗo, si woni seeɗa ɗi iwa ɗon, ɗi yaara ɗa, maanaa ko non ɗi woni yiltindirde. Ashkal labaaɗi. Si o yi'ii sonndu ndun, o faalaama teewu mayru, ɗoo yo o miijo hara hindu yeeso makko. Si ko juɗaandu o faalaa, hara hindu juɗaa. Si ko warbaandu, hindu warbaa. Si ko sa'aandu, hindu sa'aa. Si o ñaami haa o gayni, o wi'i, "Alhamdulillahi," ndu wi'a pir, ndu kontina ko ndu wi'iraynoo e programme mayru ndu, ko ndu wonnoo kon e muɗum. Maanaa, mi sikki ko ɗoo hatti ka. Da'waahum fiihaa subhaanaka Allaahumma. Faale, si a wi'i subhaanaka Allaahumma ko faalɗaa, maanaa haray ko commande on non. Na wi'ugol, "Addanee lan ɗon huunde kaari e huunde kaari," ɗun alaa ton. Subhaanaka Allaahumma, ko miijiɗaa kon no yeeso ma. Commande on neeɓataa. Wi'ugol, "E, on neeɓii goy," o, ɗun alaa ton. Ene haa jooni on gaynaali defude, ɗun alaa ton. Idan ko o aljanna ɗo Alla marani mo jaɓi ƴettude jawdi muɗum ndin, yaha hajjoya. On anndi hajju no hawtiti dewe ɗiɗi. Dewal jawdi e dewal doole. Ko doole e jawdi hawtitata si waɗaa hajju. Hoorugol ngol ko dewal ɓanndu pet. Amma hajju ngun no hawtidi ɗi ɗiɗi non. Ko ɗun waɗi tawi si a waawii waɗude hajju ngun no haaniri non, njoddi ndin ko aljanna. Idan aljanna on himo sifaa ka nder Alqur'aan no ɗuuɗiri e alhaaliiji luutondirɗi. Wonde ko rewɓe ɓen ton o sifotoo, wonde ko njaram ko woni ton kon o sifotoo. Maanaa e ɗee ɗoo aayeeje, ko ɓuri o sifaade ko décor o nder ton no wa'i non e ɓornateeriiji ɗin e teddungal ko woni ton kon. Haa o yewti, "Wa idaa ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira." Maanaa laamu ko ɗon hatti. Laamu ngu tawata ko ordre tun. Ordre on kadi mi inni, naa ɗenngal ngal. Na wi'ugol adde, waɗe. Gollooɓe ma ɓen no anndi ko faalaɗaa ko. Naa a winnataa gooto waɗu. Ɗoo yo a faale, haray no waɗa haa gasi. Wa yatuufu alayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansuura. Idan haray jeyaaɓe Alla, ɗun ɗoo no tawaa e neemaaji Alla ɗin subhaanahu wa ta'ala, wondema himo waɗi dewe njane e nder hitaande nden, filli fillinnotooɗi fii wota neɗɗo on o perdu, fii si tawii welsindaare heɓii mo, seytaane waawii mo, wonkii kin foolii mo, o waɗaali ka suumayee no haaniri non, yo eto o waɗa ka hajju. So o waawaali ɗon, no woodi moƴƴereeji goo kadi ɓaawo. Ko woni, ɓay ngurndan ɗan wonaa happaa ɗan, tawi jooni mi accay haa ko arata. Anndaa si Alla tawnete. Ko woni, si moƴƴere présentike, wakkilo ɗon e ɗon, eto ɗon e ɗon, ta habbo hannde kadi, ko a anndaa si a tawoyte. Idan ne'ugol non wonkii kin e hoore ɗun ɗoo, no hatojini ruttagol ka deftere Alla e ka sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. No hatojini janngugol ko wi'etee kon siira. Ngurndan Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam no hatojinaa yo annde. Ngurndan sahaabaaɓe ɓen, ko honno ɓe wuurirno. Ko on tuma waawataa anndude ko nafa honɗun woni e kurkanagol diina. Ikrima ko ɓiɗɗo Abu Jahal. Eɗen anndi Abu Jahal ka. Idan, o lorroyi Lislaam ko moolana. Ɓiɓɓe makko ɓen fayda jokki ɗon. Ɓay o Fatuhu Makkata waɗi, Ikrima, Safwan, e ko wa'itata wa maɓɓe mooɓondirno, ɓe ƴetti kaafaaje, ɓe darti. Haa Nelaaɗo maaki, ɓee ɗoo ka ɓe yi'aa woo, maanaa hay si ka nder hurum yo ɓe ware. Kono Nelaaɗo on ko jon yurmeende, ɓaawo o jonnude ordre on, arɗo wowli fii musiɗɗo mun woo, ɓe yaafanoo on ɗon. Wowlaaɗo woo, ɓe yaafanoo on ɗon. Tefanaaɗo woo, ɓe jaɓa tefoore nden. Yahoy haa Ikrima tawi ko yo artu ka hoore laawol. O arti, o silmi, o naati ka Islaam. E ɓay woni yahaama jihaadiiji ɗi woni Nelaaɗo feƴƴini, Jihaadiiji ɗin nanngondiraama, eɗo anndi ka hurubu ridda, murtunooɓe yalti ka Islaam. Ɓay woni piiroyaama ɗon haa hewti nokku go'o, Ikrima ndaari no wona haɓiraneede non Alla, o tawi himo yawi. O yahi o ɓornoyi daneeji peŋ, maanaa konti kasange makko ɗen. O ari o ƴetti kaafa makko kan, o sorti, o dari. O wi'i, "Ko hombo soodata mayde nden? Min e hombo soodidata mayde nden?" Maanaa, "Man yubayi'uni alal mawt?" Hombo tawtata lan men sooda mayde? Ɓe wi'i, mooɓondiri ko yaata wano worɓe 100 tawti mo. Woodi e haɗuɓe mo. No tawanoo e ɓen Khalid ibn Walid. O wi'i, "Ikrima, ta waɗu ɗum." O wi'i, "Hey, tertee lan. Onon on gonɗino Nelaaɗo law, haɓiduɗon e makko, waɗiduɗon e makko jihaadi, waɗɗon ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. Min non ka lannoode ngurndan makko mi silmi. Maanaa, si tawii onon on heɓiino ɗen ɓure ton, tertee lan, min kadi mi ɗaɓɓa ɓural an ngal." Ko ɓen Allah subhanahu wa ta'ala waɗno julɓe ɓen fooli. Ɗum maanaa, ɓe fow fayda ɓe lutti e ka ɓe suɓii ɗon. Honɗum ɓe suɓii? Ko yaagol direct ka aljanna. Ko fii Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i en, wota sikkude ɓe maayuɓe e diina Allah kan, yimɓe maayɓe e laawol Allah ngol, ko ɓe mayɓe. Yanɓe ɓen ka jihaad wonaa mayɓe, ko wuuruɓe hiɓe arsikeede ka Allah. Ko onon woni hay su'aal. Idan maanaa ko hollugol ma, ko honɗum addi yo Ikrima wakkilo wartagol fii diina Allah kan? Idan no woodi to moƴƴere moolanaande wonde yeeso ka. So ndaarii hannde ɗoo sukaaɓe meɗen ɓen, en ndaarii yimɓe meɗen ɓen, en taway no yurmi moƴƴa. Sukaaɓe no wakkili rewugol ka désert ɗoo, maaya ɗon yoora. Bolle hawra e mum, bulle hawra e mum, hawra e banndi, yeeye, soke, lette, himo wakkili fii bonheur mo o nani leydi Porto. Ka. Mo wakkili yoolagol ka ndiyan ɗon, ɓe yeetoo mo kaari e kaari yoolike. Ɓe na, "Oh, yo Allah yurme ɓe. Min mi feƴƴoyay." Idan, ko honɗum okki ɓee ɗoo courage, ɓee ɗoo ɓe holla aduna on no ɓuri fow? Ɓe holla ko portoojo on woni ngurndan, ka makko nguure moƴƴo heɓotoo. Ko ɗum ɗoo woni problème o. Mi anndaa si en faamii kon faalaa yewtude kon. Idan, oo ɗoo ɓiɗɗo, o ne'a o holla ko portoojo on woni modèle. Ka. Ko portoojo on woni modèle. Ka makko nguure moƴƴo woni. Haa tawa jogiiɗo ɗoo bitik no wakkili yeeyugol bitik mum on, marɗo teere yeeya teere mum on, marɗo suudu yeeya suudu muɗum ndun, fii yo o nanngu laawol ngol ɗoo, hay so o maayay ka désert maa o maayay ka ndiyan. Mais ndaa so nani kon faalaa yewtude. Ɓee sukaaɓe, ɓe tawata ɗoo, ɓe tawete ka yimete, ka amete, hara ko ɓe limoore moolanaande. Tawata sa arii ka juulirde, a hattoto ɓe. Sa arii ka duɗe, a hattoto ɓe. Ko honɗum waɗi ɗum? Problème on ka woni ɗon, ko o ne'aaɗo holla ko ɗan ngurndan ɗoo woni ko himmi. Wallahi, hara en jaɓuno ne'ude wonkiiji ɗin, ɗi qirroo, ɗi jaɓa wondema ko laahara woni ko ɓuri himmude kon, en tawayno ko laahara ɓe kurkantonooɓe hay ka aduna. Kana no woni. Idan enen ɗoo e hoore meɗen, ko beru ko ne'aɗen kon, wonkiiji ɗin ne'anoo kon, e hoore julde e korka e zakka e hajju, ko beru ɗum ɗoo wona waɗeede. Ɓe ne'aaka e ɗum ɓen, no woodi ɗoo wonoowo ñallal, balɗe ɗiɗi, tati, nayi, hara o tuggaali tiinde makko e leydi. No woodi woɓɓe ɗoo hay juma yaata. Hara ko sukaaɓe ɓe tawata, sa inni mo keefeero, ɓortoto piiro. Idan ko honɗum ŋakki? Ko ne'ugol wonkii ki. O jaɓii ko o julɗo, mais o ne'aaka e hoore julɗankaaku ngu. Ɗoo buy hannde, si wolaama ɗoo fii jombugol porto e ko nanta muɗum, ina hee ɗum no harmi, jombugol keefeero no harmi. Hin ko honɗum hatta keefeero jombe, ma o jombine, ko ɓay o juulataa ka. O jooni on jiwo mo wonɗaa wiide a okkataa ɗon keefeero on, on juulataa, tuggataa tiinde e leydi. On suka mo wonɗaa wiide ɗon, o jombii keefeero, O tuggataa tinde e leydi. Ko honɗun senndi ɓe kamɓe ɗon ɗiɗo? Ko inɗe ɗen pet. Sinaa ɓe fof hay gooto naa julɗo. Mo juulataa wonaa julɗo. Idan haray ruttoɗen ne e wonkiiji ɗin, hollen ɓiɓɓe meɗen ɓen wondema tugaale l'islam ɗen jowi ko marɗe valeur. Julde nden no mari valeur, nde accirtaake ɓaawo. Ka tumbo jihaadi, waqutu fuutotaako. Ka tumbo jihaadi, hara no haɓi, no piireede, no fellindireede, juulete. Ɗo hannde ko wiyetee kon salatu khawf, ka fiqhu ɓe yewti fii ko julde kulol. Maanaa, si tawi woni julɓe ɓen e heeferɓe ɓen no fewtondiri, guerre on fuɗɗaaki tawo, ko honno ɓe juulirta? Hara wonaa yo ɓeya ar yana e hoore maɓɓe. Ko ɓe waɗu groupe ɗiɗi. Si tawi heeferɓe ɓen ko hella qibla fewti, ɓe fof ɓe juulida. Kono si ɓeeɗa yahi, waɗi ruku, saffe ɓaawoojo on, maanaa groupe ɗimmo on ko yo daro. Ɓeeɗa waɗa ruku, ɓanto, sujjoya, laabi ɗiɗi, ɓanto. Si ɓe darike, maanaa kamɓe ɓe sujjidoya e almaami on ka darnde ɗimmere. Ɓe dan ɓeeɗa timmina, men ɗa sun faami yewtere nde. Idan ɓeeɗa juula, ɓeeɗa juula, hara ɓe fof ɓe fewti. Si tawi ɓe hucci, ɓeeɗo fewtira ga, reena. Julɓe ɓen, ɓee to juulida e almaami on darnde wootere, imaamu on habboo ɓe, timmina ɗimmere nde, ɓe salmina, ɓe ara place ɓee ɗoo, ɓee ɗoo hoota, ɓe juulida e almaami on darnde wootere. Si tawii woni imaamu on jooɗike tayiike, kamɓe ɓe immoo ɓe watta ɗimmere nden, ɓe salmindina e almaami. Maanaa, ndee julde ɗoo, ko honɗun farli nde? Ko hollugol wondema, hay si tawii woni on tigi no waɗde jihaadi, bee o juula. Jooni non wonɗo waɗde jihaadi, pellet lanndataake on si ko ko moƴƴi e woni e mum. Ka, si oo ɗoo jonnaaka nganto, jonnaaka permission, yo habbo haa hewtoya juula, yo habbo haa gere ɗen lanna non o juula. An suka, ko honɗun jonnumaa autorisation fii hiɗa jooɗii hiɗa wulnude kafe, ronka yarde, juulude? Maa fii hiɗa ndaarde ballon, ko ɗun hatta juula haa waqutu on feƴƴa? Maanaa ko honto heɓuɗaa on permission an? Idan, problème on ko julde nden nde hollaaka ko nde marnde valeur. Ko wano non ka suumayee, hiɗa yiide hannde ɗoo, ɓe tawata haaju mun alaa fayda e hoorugol. Ko seeɗaaɓe woni hoorude. Maa hoora huntora sigareeti, maa ko nantata e muɗum. Idan, si en arii ka zakka, njulaaɓe njelo marɓe ɓe tawata alaa ittude zakka. Haaju maɓɓe alaa e muɗum. Idan, ɓe hollaaka ɗum ko valeur mo tawata julɗo on haanaa welsindaade e mum, wurii ko golle makko. Haray no mo hawji yo waqutu on hewto fii yo waawu ittude zakka. Idan, ko si ɗii ɗoo fof timmi, yi'on non no adondire e hajjugol ngol. Yaha haa tawa jooni ko liste waɗetee. Idan, hajjooɓe ɓen ko arata ko ila ko hikka winndotoo. Maa ko aritoyta ko hikka winndotoo. Si a winndaaki hikka, haray ɗoo e nder duuɓi 2 a waawataa hajjude. Bee winndoɗaa law si waawaa hajjude. No moggo fayda en fewndike ɗoo. Ko fii ɗoo jooni fayda, ndehi hajju no winndee seeɗa ni, hara agence ji ɗi fof hebbini. Ka, hara on tuma hay suumayee, sappordu suumayee woɓɓe hara hebbini. Idan maanaa no winndeede law. Mais no woni yaarde ni si tawi, alhamdulillah, sukaaɓe meɗen ɓe marɓe ɓen jawle no anndude, aranaa yaa ƴettu goɗɗo naɓa hajju an a hajjoyaali, wondema ɓe hajja, maanaa si tawi hikka heewi jooni miɗo winndaade fii ko arata. Idan heɓoyto jooni winndotooɗo fii ko aritoyta, si tawi ala ko arata heewi. Ko non wona yaareede. Awa ɓee to Aarabuɓe, ko non kamɓe ɓe wari. Ka jooni si a arii ko yaa winndo. Habboɗaa hitaande ka fewndoytoo ɗon. Idan si a winndike misal hikka 2024, ɓe yeetoto ma an ko 2026 hajjoyta. Idan an ko fii ɗoo winndiɗaa. Yaw, yaw, o ɗoo ni ko 2030 hajjoyta. Sabu winndagol ko ɗuuɗi kon. Idan hara hannde kadi mo bee no anndi ko hitaande honde yahata ka hajju. Mi anndaa si on faami kon faalaa yewtude kon. Idan o valeur ɗoo no hatojinaa e muɗum. Kono haray bee ne e wonkiiji ɗin e hoore mum. Mi alaa juutinde fota, kono hara no gasa, on faami kon faalaa yewtude kon. Si tawii woni, ɗee ɗoo dewe hiɗe himmi, Allaahu on subhaanahu wa ta'ala no waɗani ɗe prix njano moolanaaɗo, haray ko ɗum no hatojini yo wonkiiji ɗin ne'e e hoore mum, fayɓe ɓen anndinee ɗum law, wondema julde nden ko kuti woo ko bee juula. Hara kala no o fewndori, si fewndike ɗon, si ɗo hara ko hombo de, kala ko o jokki, o wallinay, o yaha o juula. Si fewndike hoorugol, kala programme ko o jokki, ko yaadata e korka kan, o wallinay, o jokka korka makko kan. Si hajju hewti, kala ko o jokki, o wallinay. Buy ɗoo ko honɗon hatta yahata hajju? Maanaa fewndo hajju hara himo mari conteneur aroowo, maa himo mari programme, himo mari séminaire. Hara ko sifa ɗum ɗoo o addata comme nganto, ko hatta o yaha ka hajju. Miijitee hajju mo tawata si a heɓii mo, ko jaɓaaɗo, joddi makko ko aljanna. Ɗum no eɓɓindiree e coggu conteneur. Ɗum ɗo eɓɓinee e formation, ko séminaire, maa ko no tawi mum. Alaa e huunde ko hajju eɓɓindirtee e mum ka. Kono haray bee wonkii kin annda valeur on, yiɗa, ne'oo e hoore mum, si waawaa jonnitude mo hakkee on. Haray jooni mi yaafino e imaamuuɓe ɓen, e karamokooɓe ɓen. Jooni mi jonnita ɓe micro, inchallahu taala. No woodi ko ɓe ɓeyditanta en, ɓe ɓeyditana en, inchallahu taala. Kono faandunde an nden, ko en ne'u wonkiiji men ɗin, no en ɓiɓɓe men ɓen e jonnugol diina kan valeur makka on. Ta ɓornande l'islam nden no mari valeur. Maanaa jikku julɗo on no mari valeur. Memminande makko nden e diina makko kan no mari valeur. Wallaahi, jogitiiɓe ɓe ka ɓen fof, ka ɓe yahi woo ɓe tedday, Alla teddinay fii maɓɓe. Woni ko ɗoo, woni ko ka leydi Porto. Haa tawa diina kan, sukaaɓe meɗen ɓen immanto ka wartanooka no ɓe woni wartorde nii fii yahugol leyɗe Porto. Yo Alla hawrindin e ko yiɗi o yarli, o moƴƴinana en aduna meɗen on, o moƴƴinana en laahara meɗen on. Yo Alla subhanahu wa ta'ala, kanko yiltindiroowo ɓerɗe ɗen on, yo o tabintin ɓerɗe men ɗen e hoore Islaam. Yo Alla subhanahu wa ta'ala moƴƴinan en timmoode nden, o ƴettita en hara himo weltani en, o okka en aljanna on, o danda en yiite ngen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa sallim. Yewtere nden nde juutaali, kono nafoore moolanaande hino nder ton wonande taskotooɓe. Haray non enen jentiiɓe ɓen, annden wondema tentinii enen mawɓe fayɓe ɓen ko enen waaja. Haray hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." En fof hiɗen aynina, ko bee lanndoyte ko ayninaa ko. Haray wattugol fayɓe ɓen e raay, e sukaaɓe ɓen, ɗum ko e juuɗe mawɓe ɓen woni. So tawii wonii en jooɗike, en tertorii ɓe nii, en faaminkinike, wa si tawii wonii hinaa enen woni mawɓe maɓɓe ɓen, haray en waɗii faljere moolanaande. Ko wayi non, neɗɗo on himo duwaa daraade e ɓeynguure maɓɓe, makko nden, no ɓe tottira ɗii waqtuuji. Ko ɗun si mi nanii wondema ceernoojo gooto o lanndano, o inni o, goɗɗo inni mo kanko o yanngoday ɓe faw e makko haa fii yo ɓe immo ɓe juula ɓe jaɓataa. O reeray teɗɗen fow fii yo ɓe immo ɓe juula ɓe jaɓataa. O inni, "A, a rewaali ka duwaa ɗoo, naa ɗun ɓe yahay." O inni, "Fii honɗun?" O inni, "Wo si tawii wonii yiite huɓɓii ka nder suudu, a findinii ɓe, ɓe finaali, a accay ɓe ɗon yaha?" O inni, "Wo mi wattaa ɗun." O inni, "Anndu yiite nge Allahu subhanahu wa ta'ala mari ngen, fii ɓe juulataa ngen, ngen ɗon no hulɓinii ɓuri yiite aduna ngen. Haray si tawii ɗa faalaa ɓe juulu tun, ɓe juulay. Hay si tawii ko yaa daasu ɓe, ɓe himoto ɓe juulay." Haray si en yurminii fayɓe ɓen, en salike daragol no ɓe rewira Allah subhanahu wa ta'ala, hara hiɗen tawa. Parce que ɓiɗɗo maa on, ɗo o helli feede, haray ko an fawi fewnugol mo, hollaa mo laawol, anndinaa mo ko honto o rewata. Si ɗun ɗon woopi, haray o tigi waɗii faljere moolnaande. Haray mo bee men yo anndu wondema no fawaa ɗun ɗon. Haray ko o tigi immo, o darano no haaniri daroraade non. Hara o tigi narmi ronku. O yaa waɗu haa jamaa on fof, aduna on fof annda ene o ronku. O rewirete ɓen fof kono o ronku. Ɗun non kadi ko ɓaawo ɓe helli feede. Ado ɗun ɗon hiɗa waawi ɓe. Si ɓe helli faama, ɓe anndi hiiri weeti, haray halas, no gasa hara on ɓortondiri. Fodde ɓe, hiɓe ka nder galle maa, ko yaa wakkilo, rewa rewte ɓen fof, no ɓe anndira diina Alla kan, ɓe rewa mo, fii yo on fof daɗu yiite ngen. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ko, "Qu anfusakum wa ahlikum." Dandee hoore mon e wonkiiji mon ɗin. Si a sikkii an tun a daɗay, hara ɓeynguure maa nden, a haajaaka e maɓɓe, gasataa. Ko neɗɗo on rewi Allah subhanahu wa ta'ala woo, si o selirii ɓeynguure makko no yiiri ɓe non, si hewtoy yawmal qiyaama, ben maɓɓe aray tun feƴƴugol inna, "Hee, meɗen oo, oo ɗoo fus o jannaano men e diina. E hino mo ɗoo, lanndee mo. Fus o yamirtaano men, o haɗataano men. Oo ɗoo feƴƴoyay, o feƴƴataa." Haray wattane yiilay ɗum ɗon, en torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo waɗu en nani jaɓi, yo waɗu ɗi konguɗi ɗoo ka miisaan hasanaatu maɓɓe. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo okku en aljanna, yo dandu en lette makko ɗen. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.